פארציילט פאריגע וואך א מורא'דיגע מעשה, פארציילט פאריגע וואך בין געווען ערב ראש חודש אלול ביים ציון פון הייליגן ריבניצער, און א איד איז צוגעקומען צו מיר, מענדל האסט דאך ליב מעשה, לאמיר דערציילן א מעשה, פארציילט ער מיר אז צוויי וואכן צוריק איז א אינגערמאן צוגעקומען צו אים, אז ער איז זייער פארצרה'ט און געלט מיט אלעם, וויל פארן צו רב שייעלע, איז דער אינגערמאן געגאנגען, ער האט אים, ער האט אים, ער האט אים, ער האט געגאנגען פארשאפן פאר אים געלט פאר, ער האט שוין געהאט ticket, געלט פאר ticket פאר רב שייעלע, אינגערמאן זאגט דער אינגערמאן, משה הייסט ער. זאגט מיר דער אינגערמאן ר' משה, זאגט ער, איך צוגעגאנגען צו א איד, אפשר צאלסטו פאר דעם און דעם אינגערמאן א ticket פאר רב שייעלע, ער איז א, ער פלאגט זיך אוועק און ער איז אויף צרות. פארן אויף קערעסטיר, וויפיל קאסט 1200 דאלער? זאגט דער אינגערמאן, כ'האב דיך נישט ווי צו געבן, האב איך אים געהאט, זאגט ר' משה, האב איך אים געזאגט, געב עס אים א מעשה, פרעגט ער, מעשה פון וואס? פון וואס זאל איך געבן מעשה? זאגט ער, מעשה אויף פאראויס פון וואס דו גייסט מאכן געלט. דער איד, אז ווייסטו וואס, איך גיי דיר credit card געבן צו א credit card 1200 צוויי 1200 דאלער, מאך א ticket, דאס איז געווען פאר דריי וואכן צוריק, היינט איז ט' אלול פרשת כי תצא, ס'איז געווען פאר דריי וואכן צוריק, פרשת עקב, זונטאג עקב איז ער געפארן אויף קערעסטיר, ער איז צוריקגעקומען מיטוואך עקב דריי וואכן צוריק און ער זאגט אים, ער זאגט אים, ער call ט אים אן, דער ר' משה וואס האט מיך אנגע call ט אז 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 ברוך השם כ'האב געלערנט יעצט א שעה צוריק, כ'האב יעצט געלערנט, איך בין אנגעקומען ברוך השם כ'האב געפועלט, פיין, א שעה שפעטער call ט אים דער איד צוריק swipe ט די card, האט עס באצאלט, אז ס'איז מיר יעצט אריינגעקומען 12,000 דאלער, כ'האב געמאכט א deal וואס איך ווארט שוין אפאר חדשים אויף די געלט, און מ'שלעפט מיר ארום, יעצט אריינגעקומען 12,000 דאלער, ס'איז געווען מורא'דיג מורא'דיג און געזען השגחה פרטיות, וואס איז פשט ר' משה האט געגעבן מעשר 1200 דאלער אויפן סמך ער גייט מאכן 12,000 דאלער, די רגע די איד איז צוריק געקומען, גוט אבי דבאן קעכער האט ער צוזאמען איז אנגעקומען 12,000 דאלער, פיין. די מעשה אבער איז געווען א וואך צוריק ערב ראש חודש אלול האט מען עס פארציילט די מעשה, איך האב עס פארציילט פאריגע וואך האט ער מיר ארויסגעשיקט די מעשה, היינט call ט ער מיך אן היינט צופרי איך וואס שוין ווייטער, דער מענדל ס'איז געווען א צוועלעווער עס איז געווארן א צוועלעווער נעכטן איז געווען נאך א צוועלעווער, די מעשה האט המשך, וואס איז נאך שייך נאך נאך 12,000 דאלער, זאגט ער מיר ניין, דער איד זיין טאכטער וואס איז געפארן אויף קערעסטיר זיין טאכטער ווארט שוין פיר א האלב יאר אויף א גט. און האט זיך שוין געמוטשעט און געטון אלעס אויף די וועלט, ס'איז נישט געגאנגען, א שווערע פרשה געווען, זייער זייער א שווערע פרשה, און מ'האט אים געבעטן פופציג טויזנט דאלער פאר א גט, דאס איינס איז געווען אזוי געדריקט און געדריקט אין געלט, געדארפט פופציג אלפים נישט אזוי און אזוי געבן א גט, און אפילו מיט די פופציג אלפים, דער איד, און איך פלעג אים אלץ זאגן, דער ר' משה זאגט מיר, איך פלעג אלץ זאגן דעם איד, פאר צו רב שייעלע, האסט א פעקל צרות, פאר צו רב שייעלע, ווען דעם איז ער יעצט צוגעקומען צו מיר, איך וויל שוין פארן צו רב שייעלע, ער איז געווען ביי רב שייעלע צוואנציג טעג צוריק, זיין טאכטער איז מיטגעפארן, זיין טאכטער ארבעט, זי האט זיך אליינס געצאלט די ticket, פאר אים האב איך נישט געשאפט די געלט פאר די ticket. צוואנציג טעג שפעטער נעכטן איז געווען א גט, אן קיין מחלוקת, אן מ'האט זיך ארום געריסן יארן, מ'האט נישט געקענט צוקומען צו קיין שום talk, צו קיין גארנישט, ר' שייעלע האט עס ערלעדיגט, אויסגעדאווענט רבי שייעלע, נעכטן איז געווען א גט אן קיין אינגערמאן איז געקומען, געגעבן א גט אן קיין דאלער צו משיקות, אן קיין שום מחלוקת, אן קיין שום עגמת נפש. בזכות רבי שייע בר' משה, מען זעט בזכות איז באשערט פאר א מענטש צו ליידן לאנג לאנג ס'איז באשערט צו ליידן, די רגע ס'איז באשערט געהאלפן צו ווערן, איז יענער נישט קיין רשע, קיינער פייניגט דיך, ס'איז אלעס פון אויבן, מ'דארף נאר האבן, מ'דארף נאר ניסים, ס'קען טון ימים נוראים, ס'הייסט דאך תשובה תפילה צדקה מבינות רוע גזירה, דער אייבערשטער זאל פועל'ן אלעס גוטס, און אלע אידן זאלן האבן אלע השפעות טובות וכתיבה וחתימה טובה.